Mahmut! Ne oldu Kadriye? Hele bir gel. Ya ne oldu? Bir yerine bir hal mi oldu? Hele bir gel diyorum ya, çabuk. Ben bir gideyim baba. Allah'tan çabuk dedim ha. De Mahmut de. Ya geleyim ha. Ne oldu? Bir şey mi oldu Kadriye? Ne oldu Kadriye? Ya ne oldu? Şaka yapmayın değil mi Kadriye? Ya bunun şakası mı olur ayol? Doğru söyleyin değil mi? Ya vallahi billahi. Baba! Baba! Dede olayım dede! Mithat! Amca olayım oğlum! Amca olayım! Baba! Dede olayım ha! Dede olayım baba! Mahmut ne oluyor? Ya Beyaz bak sen ne miydin konakta çocuk isteyeyim diye? Ben isteyeyim. Aha Kadriye hamile! Baba olayım baba! Ya! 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 Ya ne oluyor? Sesiniz 7 mahalleden duyuluyor. Ya duyulsun anam duyulsun. Duymayana da davul zurna çağıralım, çığırtkan dolaştıralım. Mahmut'un baba olayım baba! Deli olan. Gözün aydın, özün şenlikli olsun kızım. Bunca yıl bekledin. Kucağına almaktan nasip olur inşallah. Amca olayım oğlum. Amca olayım ha.